Ni bula vinaka na dau sema tu mai na Kaviqase, nomu dau qai talanoa lekaleka. Dua na gone turaga ni Serua, vosa i Nadroga. Qai vuka vakadua ina waqavuka me lai saravi na nona cauravou na qito. Sa gauna sara ni kana na loma ni waqavuka. Sa ratou cawiri sara mai na dau ni veiqaravi na waqavuka. Excuse me, sir. Kaya sara mai o ratou ya, do you wanna have beef or chicken? Vakasama tu na turaga ni Serua oqo ni sega vakadua ni se bau vodo waqavuka, dredre vua na vosa vavalagi. Smile tu ga yani o kemudrau. O noqu tau oqo smile tu ga yani. Sa tu taro, sa taro. Sa mani vakasama sara o ratou na veiqaravi na waqavuka. Dua beka na vakayagataki ni accent se na ivukivuki me rawa ni kidava kina na turaga ni Serua se cava e tukuni tiko. Sir, do you want beef or chicken? Ia ga mai na turaga ni Serua, me. E sega na karime na waqavuka kemudrau. Ia ga nomuni talanoa nikua.